Ukwazi mfowethu ukuthi-ke ukhululeke, uphile, ucule umculo wakho bawuthanda abantu, wondle iy'ngane, uyabona, khulisa iy'ngane mbhemu, xhawula mbhemu. Basha tu. Siyangena isibusiso. Nali ithawula mbhemu, nali ithawula, yabona. Bayivuma bonke, bayivuma bonke ngezoye. Umhlaba wonke usivumile. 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 Abantu bawuthandile ushone esikhuphuka ngawo. Yona ivunyiwe, ivunywe lonke izwe. Abantu bawuthandile ushone esiza ngawo. Angikhuphule ngizonqopha mlando, sengiyele khona. Bona ngizobabona bonke abantu abacula thina. Awukhuphule ngizothamile, sengiyele khona. Khona uzobabona bonke abantu abakhona thina. Awukhuphule ngizokhwalitha, isiningele khona buyela. Khona uzobabona bonke abantu abacula thina. Awukhuphule ngizosumntwana. Sheila Demede. Sanibona bafowethu. Ngizothanda ukubingelela indlela yasezansi. Ngibingelelwa igalo Felicia emculweni. Igama-ke nguMvelo Enhle ngwaMhlongo. Ngidabuka phansi eMpangeni eNdlangobo esigodini saseMazimeleni. Bafowethu, njengoba nazi ukuthi sekuyizo iy'khathi zokuxhumana kwethu ngonyaka maqondana nomsebenzi. Ngithi nginichazele bafowethu ukuthi igalo Felicia lizoqhamuka. Ngicela ukuthi lilindelwe. Niqhubeke nilinde bafowethu njengoba benilindile. Lizophuma ey'nsukwini. Ngicabanga ukuthi lokho sekuzodalulwa zithombe namaphosta nani nani. Ikhona okuzodalula ukuthi umsebenzi wegalo Felicia uzoqhamuka nini. Sengisho ama-dates kanje, kuzokhishwa zithombe. Ngicela ukuthi bafowethu sibambisaneni-ke. Ngibonge nje kakhulu ukungibekezelela kwenu, nenehla nenyuka, nihlalele ethembeni kuze kufike lesi sikhathi sokuthi umsebenzi wami usuzotholakala. Ngizocela ukuthi niwamukeleke bafowethu uma uphuma. Ngizocela ukuthi niwuphe uthando, niwulalele. Kakhulu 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 bafowethu la ekuthengeni. Ngicela ukuthi siwuthengeni bafowethu umculo, ungathengwe emgwaqeni kodwa uthengwe esandleni kithi baculi, okanye uthengwe kuma Play Store, ngoba uzobe ukhona nawo kuma downloads, uyadownloadeka, uzotholakala. So ngicela ukuthi nje bafowethu sihlaleleni silindeni, uyeza umsebenzi wegalo Felicia. Ngibonge ithuba, nginithanda nonke emakhaya ngokulinganayo. Sharp. Uzuzu yakalukaluikiwa yeyani ngoba ngeke ufane nami. Uzuzu yakalukaluikinqe phansi yeyani ngoba ngeke ufane nami. Uzuzu yakalukaluzukukuze yeyani ngoba ngeke ufane nami. Uzuzu yakalukaluikiwa yeyani ngoba ngeke ufane nami. Kwakhala indoda endala izondokhala komntombo, kwakhala umabhengwane, mina nginyanya ukhala komntoqunqinda. Kwakhala indoda endala izondokhala komntombo, kwakhala umabhengwane, mina nginyanya ukhala komntoqunqinda. Awu no no no, inyanyo kala umntu. Awu qabo. ukala komuntu oqinile. Awu no no no, nginyanya ukala komuntu. Awu qabo qabo, ngithanda ukala komuntu oqinile. Usengibona idlozi lomaskandi, umfazi omnyama nengane zakhe. Usengibona idlozi lomaskandi, umfazi omnyama nengane zakhe. Mina sengiphuphile. Shaya lo madoda ngaphinde angibuke sengathi ngiyamshaya uswayini. Sangena sakhulu ukutshela madoda negalofalisa umfoka mhloko madoda ukuze ahambe ngetiyela yaqamba bayinkosi iphikelela kude kude olaseJohannesburg. Inkosi ephele ngelunde kwelaseKhathon setelahlehla ibandla lesaba ukuyibona ngamehlo. Bahlukana phakathi uleke nowathi international abanye bayivuma abanye bayiphika. Iqhina likujoyinzinza zakwakhoza nezakwamgqume maqeda leqala ingada kwamanqelela eqela ukubani. Umaguhlu ukhala lasemdeteni eligudle khona ithawula elimhlophe elisula idixa lakwakhoza maqeda. Seyile njalo ithawula legalofalisa madoda umfoka mhloko umavova maqeda khala amanzi ezandleni. Akhuza baba bazofaka sibembezo balivume igalofalisa madoda umfoka mhloko. Senguye njalo utata umfoka Vilekazi. Uma fika hlala nqashe khona lakhe njengesibamselana. Ubhabaza ingane yabhule eplazini kayise. Kunjalo manje. Aphinde akuvuma umadubulo umfoka shongo uququnge nkabenkulu kujikiswa zingena amandla ngokuya.